Unchit mate hai unchira phanki langrop hai un e pwa dimalonga bangki domjoy Lason si kedam tang prinify kep arnikang sam por phai pli a por malom phuloni APHLC aro atung pen phirangkia mai ke phapon Bangso phirangkia mai ke phapon nangkok athiki kedam tang prinify sirkeba jo APHLC organizing secretary kursing timunga phan KSA atum chingrum pen ke pondera jok ningduk chepaklang pon KSA pute kachebohong kaching chegaphan kali KSA pute radakisum karjap nangji atumlo KSA pute ke charli along kilang du nangji atumlo bonta pini ke thek ponlong ke KSA atum pensi khai pacharbo ji asonsi mandetlo bangaso phan ke hai un e mina karbi hejanang bong che hai chot lasi lason ke monon phita ke claim plede ji aphansi choningri padopon kursing timung nangli tumphan nang ke jong la hello nili ke cinia teng kulo tante jate nang litum ke KSA tum ke athak ciklang hamri homson rompia ke hai alang li ke adho ki political party tum ke nili tum la school athak alam ke nili tum chidon unde ko atho sorry alang litum chikroi dum lo ko hai si APHLC fan ke sosar mati la so ajo ini si kursing timung khai ke ka defense polo te la alang litum isi lamboy ime lamboy chipi make lamboy pen chipi no la ke indiana demokrasi aron kan di la so teng penjong si kursing timung alang litum fan misbehave to ko polo te aron teng pen bang insai pole jail thap pole chuki dam tanga halani litum reli ki do hota jail kursing timung hai pangke jail ka thap tang lo polo te la so teng alang litum jong si ke haya kong do polo te jail thapo non ge ame thang atum ahem chibi be hai he se non nilika long ate la ke kopi kam lo non jos tu alang litum non thomson rong pe alang litum non kursing fan mesen ta nalu to jong si towe asom jong si alang litum pene are nga kupaso polote na blokat ko na lo dam ko ili tu makar biang long e hok takat thai ri phuluni pendir chuna rongpi karbing long lai